Kumno Paralok Beit, sistem penang supaya baroh cakap ni YouTube channel jangan ke Jingtip Technology. Barang ni kesini Paralok Beit ni kau menikah iaphi Kumno Ban Join Zoom meeting mah hamni Snem arjar Hapoh Kane dah ke basuk mah. Kalau enggak badan Kaba mah Ban Join Zoom meeting ini buat link iaphi kau dole Hapoh Play Store. Type your new app Zoom app mah. Tapi lalap you search you. Deh install you. Tapi lam ni ke size jong kan day 66.12 MB mah. Deh film ni 66.12 MB. Deh kalau load ada bis pang kan load nang pang telah ada bi tinggi app bau load baroh saya kan jangan nak di cancel tinggi open nama film ni kalau long di film ni kita tahu ni installing bawa kalau ada bartat kita tahu open tinggi open nang ni mah film ni kita mi ni zoom kita tahu tinggi open ni zoom app ini yang ni join a meeting tinggi ni type YouTube meeting ID kita send ni mah meeting ID password kita send ni tinggi ni type meeting ID dengan type meeting ID ni join ni begitu ni blue. Deh, bila ni kita prepare ke meeting, tengahnya type your password mentah tu kita send. Bila ni kita yang ke screen kandidat. Tengahnya type your password. Bila ni la mi ke screen kalau yang. Deh kalau long the host will let you in soon kamu kalau long bangan join ke meeting. Ni nak tu host bom sedang mereka ni. Khublei Shibun Paralok ni video jangan ngai scam ni video kan iarap iaphi.